Ah, sepi amat sih ini orang ya. Pada kemana ya? Eh, enggak. Apa orang pada ngikut demo kali ya? Masa kagak ada orang sama sekali nih? Aduh, kan kredit lewatan gua gak kenal. Apa gua ke rumah Bang Dada aja kali ya? Ada apa ada kali ya dia? Ah, sono dulu dah gua lihat. Bang, makasih ya. Hari gini gua belum makan ini. Eh, teh, mana orang ada launya tuh bang, ini doang launya nih, telur sama mie doang. Aduh, aduh, marah. Wah, bos. Halo, assalamualaikum bos. Wah, baik bos. Biasa ini habis beli lauk nasi bos, ini kita beli sate, beli daging ayam ini bos biasa. Padahal mie sama telur doang. Iya. Biasa. Nah, no ada orangnya. Iya biasa bos lah. Hei, Bang. Hei, tuh. Biasa teman bos. Kenapa sih lu kayak tukang parkir? Biasa bos lah. Bang. Aduh. Biasa. Ah. Panas banget. Apaan sih, Bang? Ya, dul. Ya ilah dulu, kata gue juga apa dul. Ya tuh kan, hancur dul, hancur. Lah itu mau pada hancur lagi remuk. Bagaimana ini dul gua? Tahu nasi gua segini-gini ya dul, hancur dul, hancur telur sama mie. Ya, tadi sini gua mau duduk, gua geser kemari. Lagian ngapain sih dul, gua mau duduk, lu mie malah dipindahin ke gua, jadi kedudukan. Hancur dul, hancur. Ya, abang lagian mengambil di situ kagak dilihat lagi kotok buat matanya. Nah, terus bagaimana ini? Udah hancur dia. Mie-nya aja udah masak udah. Ah, gimana dul begini nih? Kalau bener paksa kudu digado ini dul. Nah, hancur begini. Mana keras banget. Begitu aja susah banget bang lu minta. Ya, Bang. Ya, Iya, Bang. aduh. Iya, aduh. Bang. Aduh, udah telur hancur, ini hancur. Ya, lah dul, daripada makan ginian mendingan Makan tahu.